Kunwi, kunti i ɣ-d-ittwalan, azul tameqqrant fell-awen, mreḥba s yes-wen i tedwilt-nwen, tadwilt Abrid n Leslak. Aytmaten tisetmatin, s lferḥ i d-neqli ɣur-wen, i nkemmel asqerdec n wawal. Newwi-awen-d iselmaden d ijdiden, lameɛna uqbel i nekcem i usqerdec n wawal, nesterḥeb s gma-tneɣ Karim. Azul a gma Karim. Azul fell-ak a gma Farid, azul fell-awen a kunwi i ɣ-d-ittwalan tura. Aytmaten tisetmatin, di tedwilt wass-a ad neɛreḍ ad nesqerdec yiwet n tneqqiṭ tesɛa azal d ameqqran i tmutri tamasiḥit. Taneqqiṭ-a d ayen yeɛnan aqehher neɣ la persécution. Gma Karim, d acu umi qqaren aqehher, ɛni s umata? Tanemmirt a gma Farid. Aqehher neɣ la persécution s trumit, d win yellan, d amdan yellan xedmen-as lbaṭel, ɣas akken kra n tawlix, kra ur yexdim. Aqehher n tmasiḥit, yeɛni la persécution des chrétiens, d acu? D amasiḥi, xedmen fell-as lbaṭel. I wacu? Xaṭer yella d amasiḥi, yumen s Lmasiḥ, yekfa ul-is i Lmasiḥ, yettwaqehher. Donc aqehher d tiswiɛin i d-isɛedday umdan i tmutri-is n mkul ass. D tiswiɛin akan xedmen fell-as lbaṭel, akan leɛnat seg uxxam-is, imawlan-is, xaṭer d amasiḥi i yella, di lxedma-nni i ixeddem, les collègues, yeɛni smesxiren fell-as, neɣ ttibbin-at berra, mi d-iteddu akka berra, xeddmen fell-as lbaṭel. Bɣiɣ ad d-qqreɣ kra n tseddarin seg Linǧil n Luqa, ixef 21, taseddart 8 armi d ayen tis 12. Sidna Ɛisa yerra-yasen-d: "Ḥadrem iman-nwen i ikelḥen, ɛla xaṭer xirla i d-yas s yisem-iw, d awen-d-inin d nekk ay d Lmasiḥ, niɣ ilḥeq-d lweqt-n, ur d-imettan ula. Asmi d-teslam heddren ɣef tnekriwin d lgirrat, ur ttagadem ula, ɛla xaṭer ilaq i d-iḍru wannect-en qbel. Lameɛna mačči lxan d taggara n ddunit." Yenna-yasen daɣen: "Di tikkal lǧens d innaɣ d lǧens iḍen, tagelda d innaɣ d tayeḍ. Di d-ilint zznazal, tigeɛmura, di d-ilin daɣen lehlakat n iderrɛen, di d-iɣli ccer deg xilla imukan. Di d-ḍrunt leḥwayeǧ n issexlaɛen, u d-binent licrat tigeɛmura deg igenni. Lameɛna qbel i d-yili wannect-a merra, d iwen-ṭṭfen, d iwen-qehren, d iḥekmen fell-awen deg leǧwameɛ, d iwen-agren deg leḥbus, win sbaddaden zdat n sslaṭen d lḥukkam f lǧal n yisem-iw." Amin. Yeɛni, mi neqqar tiseddarin-nni, Sidna Ɛisa, d acu i bɣa ad d-issiweḍ, d acu i bɣa ad d-ihder f annect-a? Déjà, netta s iman-is, Sidna Ɛisa yettwaqehher ula d netta. Asmi d-yusa i ddunit, iɛac, yettwaqehher, xedmen fell-as lbaṭel, acḥal iberdan bac ad t-ɣɣen. Alamma d taggara, yeɛni, ǧǧan-t merra, ulamma inelmaden-is ǧǧan-at, i taggara, yemmut f umidag. Yeɛni ula netta yettwaqehher. Yesselmed daɣen i yinelmaden-is, ayen teqrib tura, yenna-yasen belli kan yettwaqehren. Yedda-sen lewqat iweɛren, lewqat n ccedda, yeɛni ɛla jal yisem-iw, ɛla jal yisem n Lmasiḥ. U annect-en yettɛeyyiḍ-d, di naẓer belli deg tmezgida tamezwart, deg temdint n Lquds, Jérusalem, tamezgida tamezwart, inelmaden ttwaqehren. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Qqimet deg temdint-a, alamma yedder-s Ṛṛuḥ Iqedsen fell-awen, umbeɛd tebdum abeccer." Akken ay xedmen Buṭrus, lwaḥid Yuḥenna, lwaḥid Yeɛqub, bdan abeccer mi llan ččuren s Ṛṛuḥ Iqedsen. Xilla n medden i d-ittasen ɣur-sen, lameɛna imrayen n leǧwameɛ, Ifariziyen, les Sadducéens, lmuqeddem n ameqqran, llan ssmen, sɛan tismin, i wacu xaṭer xilla lɣaci d-ittasen ɣur-sen. Iɣur Buṭrus, lwaḥid Yuḥenna, lwaḥid inelmaden nniḍen. Ttawin-d lɣaci, yeɛni, i ubrid n ajdid, abrid n tmasiḥit, widaken ssmen, skecmen i lḥebs. Nnan-asen: "Kenwi, ilaq ula ixemmem annect-a", skecmen utanin, lameɛna mi nutan llan sɛan lferḥ. Am wakken mmektin-d ayen asen-innan Sidna Ɛisa, yenna-yasen akken i ttwaqehren xirla, ɛla jal isem-iw. Donc, ikcem-in, yeɛni, lferḥ d ameqqran, u ttkemmilen, yeɛni, kecmen i lḥebs, lmelk n Sidi Ṛebbi yessufeɣ-d din s lmuɛǧiza. Ffɣen-d, ttkemmilen abeccer n wawal n Sidi Ṛebbi. Ttawin-d lɣaci. D ahat, Sidna Ɛisa, mi d-neqra tiseddarin deg Linǧil n Luqa, yeqqar-ak, d yiwen ṭṭfen, d yiwen qehren, d yiwen akken deg leḥbus, d yiwen swaddaden. Menhu i yexdem annect-a i yimasiḥiyen? Ɛni ssebba akter i d-yas wannect-a? Neẓra belli aqehher n tmasiḥit, d imasiḥiyen ttwaqehren, yeɛni mi umnen s Lmasiḥ. Anka berk, hadi d ssebba, yeɛni, n uqehher. Mi hun i d-ikkaten aqehher. D imdanen, d imdanen akka ɛla berra, lɣaci n berra. Lameɛna, Acu teqsed da ɛla berra? D, justement, d aɛdaw-nneɣ. Acu yellan deffir-nsen, d aciwen? D aɛdaw-nneɣ, yeɛni d cciṭan i ixeddmen annect-en. Annect-en d cciṭan, c'est le Satan qui est derrière ça. Yettqehhir imasiḥiyen. Tura amasiḥi ma yella deg ddunit-is yesɛa aqehher. Deg lxedma-s, niɣ deg lfamilya-s, ma yesɛa aqehher, d ayen yellan normal. Sidna Ɛisa yenna-yak d ayen yellan normal, ilit deg lferḥ. Ma yella amasiḥi ur yesɛi ula aqehher deg ddunit-is, am akken tella lḥaǧa, ça va pas, ilaq, il faut qu'il se remet en cause. Lameɛna tura daha, mi d-yas yiwen i iqehher. Ddexmi-d igura, niɣ d yiwet, niɣ ddexmi-d lḥaǧa n d-iyi-izeyyer i tmudri-iw. Est-ce que d netta s iman-is, niɣ d lḥaǧa iḍen yellan deffir wihin ad d-tiwin? Ma amek i d-nniɣ nili a gma Farid, mačči d netta s iman-is aqehher sɣur cciṭan ad d-itas. Lameɛna Sidi Ṛebbi ixeddem lebɣi-is, yeɛni iseddaw aqehher, ixeddem les plans, les desseins yebɣa netta, i ubeccer n lexbar n lxir. I d-yeffeɣ lmetel n nnbi, mačči nnbi, amceggeɛ Buṭrus, niɣ amceggeɛ Bulus. Ula d amceggeɛ Bulus, netta yella yettqehhir, déjà netta yella yettqehhir tamezgida, yettqehhir les chrétiens imasiḥiyen. D'ailleurs, asmi yemmut ccahid amezwar n tmezgida, Stéphane, yella dihin, yella iqbel lmut n Stéphane. Ya, awal iqedsen iqqar-ak, iṭṭef ula d lqecc n widak ittqehhiren, Aywa, widak ireǧmen lmaɛden. Amek a gma Farid, yella ittqehhir tamezgida imasiḥiyen. Umbeɛd, Sidi Ṛebbi, yeɛni, yesken-as-d, yeɛni, abrid, asmi yella iteddu i ubrid n Dimacq, bac akken yessekcem i lḥebs imasiḥiyen, ibeyyen-as-d, iḍher-as-d Sidi Ṛebbi deg ubrid n Dimacq. Dihin, yeɛni, yumen s Lmasiḥ, iruḥ ikcem i temdint n Dimacq, iẓur fell-as Ananyas, yella yedderɣel, mbeɛd yekfa-yas-d Sidi Ṛebbi, yerra-yas-d asekkad. Mbeɛd yekmaṣa yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi din deg Dimacq. Daɣen asmi iruḥ i tmurt n Yirucalim, yekmaṣa ibeccer ula dihin. Dihin deg tmurt n Yirucalim llan Ifariziyen, Iɛebraniyen, bɣan ad t-skecmen i lḥebs. Nnan-as, amek keččina telliḍ d aɛebrani, tḥettem s ubrid n Lmasiḥ, tura teqqleḍ d amasiḥi ula d kečč. Donc, yella yettqehhir imasiḥiyen, tamezgida, umbeɛd netta yettwaqher, s iman-is yettwaqher. Iruḥ i tmurt Antioche. Donc, yella seg temdint, yettruḥ i tmura nniḍen, yettbeccir awal n Sidi Ṛebbi. Am akken aqehher sɣur cciṭan i d-ittas, lameɛna yessexdam-it Sidi Ṛebbi i ubeccer, i lexbar n lxir, i ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi. Am akken tamezgida tetteddu. Tbedda belli amceggeɛ Bulus d wani yellan yettqehhir tazwara imasiḥiyen, tmasiḥiyin, i mkul amkan, yeqqel d netta yettwaqehharen. Ula netta yeqqel d amasiḥi. Segmi yeqqel d amasiḥi, netta yettuqehher. Xir iberdan qrib ad t-ɣan. Irewwel-asen, à chaque fois irewwel-asen. Mi d-irwel i tmurt iṭṭen, dihin ikmaṣa abeccer. Iruḥ i tmurt n Antyuc, mbeɛd iruḥ i tmurt n Biri, i tmurt n Iconium, i iruḥ i tmurt n Atina, i tmurt n Kurintus, i tmurt n Ifasus. Yessaweḍ armi yelḥeq i tmurt n Ruma. Aytmaten tisetmatin, akka tura bɣan ad ɛelmen, est-ce que dayen, Sidna Ɛisa weḥd-s, neɣ, Bulus weḥd-s i yettwaqehren? Est-ce que inelmaden nniḍen, ttwaqehren? Ttwaqehren merra, a gma Farid, ayen nehder-d nili, amceggeɛ Buṭrus, amceggeɛ, Yuḥenna. Amceggeɛ Yeɛqub, iɣaya-t, dɣa wihin iɣaya-t, igzem-as aqerruy-is, Hiṛudus. Ɣer, mi llan ttbecciṛen awal n Sidi Ṛebbi, llan ttbecciṛen i Iɛebṛaniyen uqbel, fehmen amek, yeɛni, i s-tteddun awal n Sidi Ṛebbi tazwara. Almi as-d-iḍher, Sidi Ṛebbi i Buṭrus, iḍher-as-d, ɣef yiwet n tẓerbit ɣef ṭṭabla. Llan lewḥac, llan, izerman, llan, igṭaṭ n igenwan. Yefka-as lemtel i wakken, maca akken Sidi Ṛebbi d ibecceṛ ulamma i widak yellan mačči d iɛebṛaniyen. Yeɛni les païens. Yeɛni iweḥḥa-yas-d belli ilaq i ibecceṛ mačči i iɛebṛaniyen berk. Beɛd kma nsan abecceṛ, i widak nniḍen, widak yellan mačči d iɛebṛaniyen. Yeɛni c'est le plan, c'est le dessein n Sidi Ṛebbi, ibecceṛ awal n Sidi Ṛebbi mačči i iɛebṛaniyen berk, lameɛna i ddunit merra. Lxen ay ifehmen belli ilaq ibeccren ula d nehni i medden merra n ddunit, alamma d ixfawen n ddunit. Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-ak Sidna Ɛisa uqbel ili i igenni, iǧǧa-yasen-d i yinelmaden-is, inna-yasen, d ilin d cchud ɣef isem-iw, deg tmurt n Yirucalim, tamurt n Yahuda, tamurt n Samariya, alamma d ixfawen n ddunit merra. Yeɛni mkul amkan. Mkul amkan n ddunit merra, ilaq iwweḍ wawal n Sidi Ṛebbi. Ayen kra i xedmen, a gma Farid, bdan abeccer n lexbar n lxir di tmurt n Yahuda, deg Yirucalim, Yirucalim, umbeɛd tmurt n Yahuda, dihin ay yesselḥeq, Buṭrus ibeccer i Kurnay, ibeccer-as lexbar n lxir. Netta lwaḥid twacult-is ɣer ixeddamen-is merra, deg yexxam-is. Umbeɛd ruḥen i tmurt n Samariya. Tmurt n Samariya. Umbeɛd Bulus, dihin, lwaḥid, d Yuḥenna ɣer, Buṭrus, bdan abeccer n wawal n Sidi Ṛebbi, f ayen yeɛnan le bassin méditerranéen, yeɛni, tamurt n, alma d Ruma, leḥqen alma d Ruma. D aheggi deg Lɛahd Ajdid, awal iqedsen, yeqqar-d belli, inelmaden n Sidna Ɛisa ttwaqehren, sin umbeɛd-ik, imasiḥiyen ttwaqehren. Est-ce que aqehher yella daɣen, deg Lɛahd Aqdim, yeɛni, Llan imceyyɛen, imceyyɛen, lanbiya, llan ula d nutni ttwaqehren, xirla yemmuten deg-sen. Llan lemtel akka. Xirla yemmuten deg-sen, tura, nehder, Musa, yella, Nnbi Musa, yella, qrib, tebɛen addit, asmi iruḥ, qrib ad t-ɣan déjà qbel i d-nnerni. Mbeɛd, mi iruḥ i tmurt n Maṣer, lanbiya, Dawed yettwaqher, xilla lanbiya i yettwaqher. Deg Lɛahd Ajdid, nehder-d f imceyyɛen, ɣer daɣen ulamma d imasiḥiyen yettwaqehren. Tura deg tmurt-nneɣ, deg tmurt n Lezzayer, tamurt n Leqbayel, yella uqehher. Yella uqehher deg lxedma, yella uqehher, deg twacult, deg uxxam, llan imasiḥiyen, timasiḥiyin, tabaɛen ddin seg uxxam, maca xas llan imawlan-nsen, belli kan d imasiḥiyen, qqlen d imasiḥiyen, tabaɛen ddin. Llan widak ttabaɛen deg lxedma-nsen, amɛellem, maca yesla belli kan d amasiḥi telli neɣ d tamasiḥit, d-itbeɛ seg lxedma, d-iffeɣ seg lxedma. Wahad, qqaren-as aqehher, a gma Farid, akka di teddunt deg ubrid daɣen, aql-ik teddunt deg ubrid, lɣaci di stehzin fell-ak, di ttaḍsan fell-ak, di k-ssudfen, di k-ttibbin, annect-a d aqehher. Ar tura mazal yella uqehher, yeɛni, seg tmezgida tamezwart n Yirucalim, mkul lweqt yella uqehher, ar tura mazal aqehher. Sidna Ɛisa yellan d amezwar yettwaqehher. Netta s iman-is déjà yella yettwaqehher, ihder i inelmaden-is, yenna-yasen, kenwi, tura d kenwi ad yettwaqehher. I d-yas lweqt, lewqat iweɛren, lewqat n leɛtab. Donc, aqehher izmer yili deg mkul amkan, deg mkul lweqt. Izmer yili ula zdaxel ixxamen-nneɣ, mačči berra i uxxam, neɣ, berra n taddart, neɣ, Akken a gma Farid, mačči d ayen zdaxel uxxam, akka ɛla berra, di luqher. Bɣiɣ ad kemmleɣ a gma Farid, ad d-qqareɣ yiwet n tseddart, ixef 4, tabrat tamezwart n Buṭrus, taseddart 14, 16. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: Amarezg-nwen ma yella iɛedda fell-awen lbaṭel imi tumnem s Lmasiḥ. Axaṭer Ṛṛuḥ n tmanegt, Ṛṛuḥ n Yillu, yella deg-wen. Balak ili gar-awen win yettwaqehren ɛla xaṭer iɣra, niɣ iker, niɣ igra iman-is deg lecɣal n wiyaḍ. Lameɛna, ma yella yettwaqher imi imen s Lmasiḥ, ur ilaq ula yenneḥcam, ilaq iḥmed Yillu ɣef yisem-a. Amin. Donc, d awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak belli ma yella tettwaqehreḍ f ayen txedmeḍ, yeɛni lecɣal n ddunit, mačči d aqehher wahed. Lameɛna, ma yella tettwaqehreḍ f lecɣal n Sidi Ṛebbi, wahed ay d aqehher. D aqehher imi tumneḍ s Lmasiḥ. Txedmeḍ lbaṭel, kra txedmeḍ lxir. Ad sen-txedmeḍ lxir. Bṣeḥ ma yella tettakreḍ, neɣ teɣɣiḍ, neɣ tettwaqehreḍ, mačči d aqehher wihin. Lmeɛna-s wid yettwaqehren f lǧal n lḥeqq, neɣ f lǧal n isem n ubrid n Sidi Ṛebbi. D aseɛdi, ma yella d win yettwaqehren akka f temsal n ddunit, wihin cwiya berk. Mačči d aqehher, mačči d aqehher, yeɛni. Tiswiɛin, tiswiɛin, voilà, mi ɣur-neɣ mačči d aqehher, yeɛni, d aqehher, win yumnen s Lmasiḥ, ssebba n uqehher, tumneḍ s Lmasiḥ, teskecmeḍ Lmasiḥ deg wul-ik, tettwaqehreḍ. Bṣeḥ ili-t ger lferḥ, axaṭer d ayen yellan normal. Tella, yella i tmudri-nneɣ n kul ass. Normal. Tura, amasiḥi neɣ tamasiḥit n ul yesɛa ula aqehher di ddunit-is, il faut qu'elle se remet en cause. Iwacu? Tella lḥaǧa am akken mačči normal, tamɛict-is lwaḥid, tamɛict tamasiḥit. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Karim. Aytmaten tisetmatin, amek i d-nenna tura, aqehher d ayen yettilin di tmudri tamasiḥit. Imi Sidna Ɛisa s yiman-is yettwaqehher, mačči d abrid, mačči d sin, yettwaqehher s yiwen uqehher anig ulac wani izemren, yeɛni, ṣṣber i wannimen. Sidna Ɛisa daɣen iweṣṣa-yaɣ nekkni s imasiḥiyen, tmasiḥiyin, belli ad d-nɛeddi di teswiɛin n uqehher. Aytmaten tisetmatin, lweqt iǧǧa-yaneɣ, ad awen-d-kfeɣ ttiɛad i tedwilt i d-iteddun bac ad nkemmel asqerdec ayen yeɛnan aqehher. Sya din, neǧǧa-yawen lehna s yisem n Lmasiḥ. Ar timlilit.